batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 11 tarík Jun 2025, yiántu onorar muúntu de asé arekkán hóbor loiyóre házir óilam. De Arakan Post. Toi hóbor yiánor mazé lekédde, aziya 11 tarík Jun 2025 din, ziyán Kuar Bil asé, fara yiánor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, zibá zalem Mog bagi terrorist Buddhist group AA asé, ibá loiyóre duni gurufór dormiyanor mazé bicí hótara mukabela soler. Toi mukabela íbar mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu uggúa mujahid cóhid óiye. Ar uggúa de asé zohómi óiye, gáil óiye de eriya. Kintu hóde ducmonottú bicí de asé bári nuksan óiye. Hom se hom 40 zonor uore Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diye, mari félaiye de eriya. Endilla aró bicí Mog bagi gáil óiye. Te endilla ziyán Kuar Bil asé, fara yiánor mazé Mog bagiye fañssán drone loiyóre de asé hámla gorér. Drone ókkol ín de asé farar uottú urer. Toi añárar mozolum maa boinain ziín farailla pablik báiyain asé, itará de asé ehón bicí dhoror hálotor mazé, ferecanir hálotor mazé. Endilla aró farailla Rohingya maa boinain báiyain ziín asé, itarar mobail ókkol Mog bagi ókkole hári loi félaiye. Zeén niki baáre honó zagar mazé Mog bagiye uottú drone loi hámla gorédde yián de asé hóbor zanai no fare fán. Toi mor tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, onora Allattú beca beci dua goró. Añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu arekbar hoóir, uggúa bái cóhid óiye, ar uggúa bái de asé zohómi óiye, gáil óiye, dua goró. Kintu Mog bagi 40 zonor uore mariyó félaiye, aró endilla beca beci gáil ói goijjé. Toi mukabela lagatar de asé, solar mazé asé. Onora tamam báiyainde Allattú dua goró. Añárar báiyaindóre de asé Allaye kamiyab goré fán. Añára Rohingya ókkolóre Allaye Arkanor mazé nizor hók loiyóre, Arakan Rohingya Salvation Armyr matahate nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé wafes loi zaibólla beggúne dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.